bebeğimizin bebek doğduktan sonra ilk ay yaklaşık 18 saat 20 saate kadar neredeyse uyuyarak geçirirler. Geri kalan kısımlarında da beslenirler. Bu dönemde özellikle gece gündüz farkını öğretmekte yarar var bebeklere. Gündüzleri daha sesli, işte televizyonun ya da müziğin açık olduğu bir ortamda bebeği uyutmaya alıştırmak. Geceleri de daha loş ve karanlık ortamlarda ve sessiz ortamlarda bebeği uyutmayı öğrettiğinizde bebek çok daha kısa bir süre sonra gece ve gündüz farkını öğrenecektir. Bunun yanı sıra da bebek birazcık daha büyük dışarı çıktığımızda hani gündüz dışarıda dolaşırken sesli ortamda uyumayı öğrenen bir bebek arabasında ya da dışarıda bulunduğunuz ortamda da çok daha rahat uyku saatinde uyuyacaktır. Böylelikle hem anne hem baba çok daha rahat edecektir.